Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Habib Nasrijal dari kelas 12 TKROB dari SMKN Negeri 1 Kertajati akan mempraktekkan cara merakit klakson menggunakan relay. Positif kita standby ke sikring input, terus output sambung ke terminal B kunci kontak, terus kita masuk ke ACC terminal 30 relay jumper masuk ke saklar, terus 87 ke komponen klakson, 86 ke saklar. Oke, sudah dapat arus, lanjut ke klakson komponen, kasih ke 85 kasih massa. Oke, coba.